Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Korang kompak, Allahumma shalli ala Muhammad. Sakalèyan aghi', Allahumma shalli ala Muhammad. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, para ulama, para habaib, langkong-langkong salèrana sè molja Habib Abdurrahim bin Yusuf. Sareng salèrana sè molja Kiai Haji Ahmad Fauzi, tor sadhâjâ para kiai sè hadir neng è papangghiyân arè mangkèn malem mangkèn, para seppo, para tokoh masyarakat, langkong-langkong Bapak Kepala Desa Ombul sareng sadhâjâ staf-stafèpon. Oh, Pajherruwân. Sareng sadhâjâ staf-stafèpon. Hadirin kaum muslimin, para bapak, para ibu, kaum muslimat. Tarètan sohibul hajah sakaluwarga è ka'dinto. Sadhâjâ para jemaah dhâri sholawat burdah sè la ampon dhâddhi wadhifah otabâna dhâddhi rutinitas di tengah-tengah kaulâ bân panjhennengngan, sadhâjâna bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Ma'lè cè' barokana papangghiyân malem mangkèn, ngèrèng kaulâ bân panjhennengngan mojhi bân asokkor ka Allah. Areng-bhâreng maca kalimat Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Torè abhâreng. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Polè. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sakalèyan aghi'. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kasempatan malem mangkèn, tarètan towan roma sakaluwarga marabu kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ dâlem rangka nga'-ngènga'è lahirra Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. È kalangan santrè èsebbhut Dzikra Maulidin Nabi, nga'-ngènga'è lahirra Ghustè Kanjeng Nabi. Èsambhungngaghin kalabân bâdâna hol. Dhâri bângatowana towan roma è ka'iyâ, yâ, ollè marabu kaulâ sareng para ajunan, para habaib, mènta'a sombhângan du'a towan roma, ma' pola bângatowa sè bâdâ è dâlem kobhur, mon ghi' andi' dhusa bi' Allah, dhusana mandhâr èsapora'a. Amal bhâghussa mandhâr èkatarèma'a, èparèngana tèra' bân jembhâr kobhurrâ. Na' potona sè ghi' odi' bi' Allah mandhâr èparèngana ollèya barokana. Tan-tarètan sè bâdâ molja, sè Nabi kala' barokan bân Nabi sarè bi' ghulâ bân bi' panjhennengngan è alam dhunnya panèka kadhuwâ. Dhuwâ orèng panèka sarè barokan. Pasèra? Nomer sèttong orèng seppo, nomer dhuwâ' ghuru. Nomer sèttong orèng seppo, nomer dhuwâ'... Mon sè dhuwâ' panèka la ridho, tarètan, aman odi' panèka, neng-enneng panèka nyaman. Amin. Tapè mon sè dhuwâ' panèka ta' ridho, para rabu, bahkan bhendhu. Mon sè dhuwâ' panèka seddhi ka kaulâ bân panjhennengngan, ngabbher ghulâ bân sampèyan sè usaha. Pasanta' ghulâ bân panjhennengngan sè alako, tapè mon sè kadhuwâ panèka bhendhu, karè saran ghulâ bân sampèyan. Mangkana dhuwâ' panèka para rabu sarè ridho'an. Pasèra nomer sèttong? Rèng seppo. Rèng seppo ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ panèka para rabu sè padâ molja. Mon ridha ka kaulâ bân panjhennengngan, mon ridha ka kaulâ bân panjhennengngan rèna rèng seppo ghulâ bân sampèyan, ghulâ bân sampèyan makè ta' patè usaha nè'-kènè'an, mon la ollè barokana rèng seppo berkat. Amin. Kan mèlan para rabu mon ca'na rèng towa mangkat, Cong, salamet kakè, mangkat ghulâ bân sampèyan. Tapè mon ca'na rèng seppo, "Ella, Cong, calaka' bâ'ân," jhâ' mangkat ghulâ bân sampèyan. Langkong-langkong rèng seppo binè' para rabu. Rèng seppo binè' panèka mandhi. Mandhi. Sampè' olama bâdâ adhâbu kompol para wali. Kempo' para wali dhibun bârâ'ân alam kabun tèmor alam. Dhibun dâjâna alam kabun laon alam. Sadhunnya panèka kempo' kabbhi orèng-orèng sè li-wali. Mènta du'a barokana ghulâ bân sampèyan. Tapè kala kaduwâna rèng seppo binè', tarètan. Kala ka rèng duwâna rèng seppo binè', mangkè para wali panèka akompol saalam dhunnya, adu'a'aghi ghulâ bân panjhennengngan, duwâna rèng seppo binè' sakeccap, ghi' makala ka duwâna para wali saalam dhunnya bânnè. Kèng karo ghun bi' ghulâ bân bi' sampèyan polana la èkapolong malolo, ma' pas èangghep ta' mandhi. Èngghi napa èngghi? Iyâ pa-apana pa' la ma'-semma' ghu pas èangghep mandhi. Bhender èngghi. Polana la èkapolong malolo pas èangghep ta' mandhi, padahal cè' mandhina duwâna rèng seppo panèka, tarètan. Karo ghun polana ma'-semma' pas èangghep ta' mandhi. Èngghi napa èngghi? Pas èmo aghuru bâr-salèbâr. Mangkat ka Sumenep, mangkat ka Banyuwangi. Apa? Mènta du'a barokah. Padahal mandhiyân dâri rèng seppona. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Mandhiyân dâri rèng seppona tangè para rabu. Sè ka Banyuwangi acabis 1.500, ding ka rèng seppona aberri' 20.000. Iyâ ta' mandhi. Èngghi napa èngghi? Mangkana rèng seppo binè', langkong-langkong rèng seppo binè', duwâna panè mandhi para rabu. Rèng seppo mandhi, rèng seppo lakè' mandhi. Kèng ghi' mandhiyân rèng seppo binè'. Arapa ma' mandhiyân rèng seppo binè'? Polana sara'an. Rèng seppo lakè' rè apa ta' karo ghun matoro' marèn jârèya la malekko'. Mangkè bâli' ghi' la terros ta' bâli'. Èngghi napa èngghi? Mon rèng binè' marè èpatoro'è panè para rabu sè padâ molja. Abu, sè dung-ngandung ghâjâ' nyèksa. Èngghi napa èngghi? Nyèksa lowar biyasa para rabu sè padâ molja. Dhâng-kadhâng bâu ka nasè', bâu ka jhuko', ta' endâ' ngakan, ta' endâ' ngènom. Ta' nèng katemmon bân panassa arè, bâu ka arè. Bâdâ è rampènang sabbhân bâu ka nasè', bâu ka jhuko', apa sè èkakan? Sabun biru cap korsè rowa. Èrojâ' mon sabun biru cap korsè, pa' bulân ngakan sabun biru cap korsè. La ilaha illallah. Nyangsara, ding la lahèrra, adhu jhung nyangsara'an polè para rabu. Kè'-lakè'en pakaro ghun ko'-roko'an. Èngghi. Kapan bâdâ rèng kalowar, tanya'aghi dâ' remma, Bu, kè' ko' mokka' duwâ', Lè', ko'. Bâdâ rèng kalowar polè, tanya'aghi dâ' remma, Lè', ko' mokka' tello'. Ghulâ jârèya padâ ta' ngartè apana sè abukka' atotop jârèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Nyangsara lowar biyasa antarana matè bân odi'. Marè lahir ding la so-nyosowè, masyaallah. Ding la so-nyosowè. Ghâjâ' nyangsara, mamèrèng ghân satengnga malem para rabu. Jhâ' molaè kol 10 sè nyosowè dâlâ pokol 3. Mon rèng seppo lakè'en dhâng-kadhâng pakaro ghun rèng-cerrèngan rat-taratan dicak bârân. Jhâ' pola nangès bhâi rapa ka sosowè, ko' dinèng sè nyosowè molaè kol 10. Èngghi napa èngghi? Ding la ta' dhim ngèddhâ, ana'na nangès malolo. La ilaha illallah. Pa' buru ka langghârrâ èbun bârâ', ngèbâ bhântal ècellettaghi ka kopèngnga. Bâdâ tadâ'? Bâdâ tadâ'? Apa ding la ana'na diyem ghu ta' aghâlusot entar nyosowè. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka para rabu sè padâ molja, kan mangkana mandhi lowar biyasa. Lebbi mandhi dâri duwâna rèng seppo lakè', èngghi panèka duwâna rèng seppo. Kan mangkana bi' kaulâ malolo la kabâlâ, sènga' mon ka rèng seppo, palaèn. Jhâ' sampè' bângal. Sala la ta' mabhunga, jhâ' masossa. Èngghi napa èngghi? Sala la ta' mabhunga, jhâ' masossa. Sala la ta' bisa aberri', jhâ' la'-ngala'. Rèng dhâng-kadhâng kambu'un ta' bisa aberri', dhinèmbu'un èkala' kabelli roko' malolo. Bâdâ tadâ'? Bâdâ tadâ'? Masya Allah. Sala la ta' mabhunga, sala la ta' mabhunga, masossa malolo. Mangkana para rabu sè bâdâ molja, lè'-alè' dhât-ngodâdhân. Lebbi-lebbi anggota sholawatan bâgiyân ca-kanca dhât-ngodâdhân. Sènga', mon ka rèng seppo, ta' ollè bângal. Hormat. Bi' Qur'an èkabâlâ, "Wa la taqul lahuma uff, wa la tanharhuma, wa qul lahuma qaulan karima." Mon ka rèng seppo sènga' jhâ' thak-senthakan, ngoca' paalos, abhânta paalos, abhânta pasopan. Bâdâ santrè atanya, Èterrossaghiyâ ènggi? Èterrossaghiyâ? Bâdâ santrè atanya, "Kadhi ponapa ma' kè mon rèng seppo ghulâ ghi' ta' ngalakonè ibâdâ? Rèng seppo ghulâ ghi' ta' ajuma'at, rèng seppo ghulâ ta' abhâjâng. Mon bulân pasa ta' toman apasa, malahan odi'in karo ghun ngaddhu ajâm." Èterrossaghiyâ ènggi? Kalakowanna karo ghun ngaddhu dârâ. Bâdâ tadâ'? Ta' toman abhâjâng, ta' toman apasa. Mon Juma'at ta' toman entar, ponapa ghulâ salaku ana' panèka wajib ponapa nyaman amolja'aghin ka rèng seppo? Jâwâbhânna èdingngaghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Kadhi ponapa jâwâbhânna para rabu sè bâdâ molja, mon bâdâ orèng atanya akantha panèka? Rèng seppo ghulâ ghi' ta' abhâjâng. Rèng seppo ghulâ ta' tomana Juma'at. Rèng seppo ghulâ ta' toman apasa. Kalakowanna ma'siyat ka Pangèran. Nyabu, ngèco', mabu', ènggi, Bang. Sabhârâng sè èkalako. Napa ana' pagghun wajib angormat ka rèng seppo? Napa ana' pagghun wajib ngormat bân ta'zim ka rèng seppo? Jâwâbbhâ èdingngaghi, mon na' poto apapun sè terjadi, èterrossaghi, yâ, bân ponapa saos sè èkalako bi' rèng seppona, tapè mon salaku na' poto, pagghun wajib amolja'aghin ka orèng, yâ, soal lakona. Terros ènggi. Jhâ' toro'. Ca'-oca'na molja'aghin dhi' bânnè kodhu noro' para rabu. Terros ènggi. Mon lakona jhâ' tèndhâ. Tapè mon rèng seppona, pagghun wajib molja'aghi bi' ghulâ bân bi' panjhennengngan. Karana ponapa para rabu sè bâdâ molja? Allahumma shalli ala Muhammad. Kanjeng Nabi ngajhâri ka kaulâ bân panjhennengngan, "Ridhallah fi ridhal walidain." Ridhâna Allah tergantung karidhâan orèng, mon rèng seppo ridhâ, ghulâ bân sampèyan èkaridhâi bi' Allah. Amin. Tapè mon rèng seppo dhuka para rabu sè bâdâ molja, ghulâ bân panjhennengngan jhâ' rep-ngarep ridhâna Allah. Mon la rèng seppo seddhi ka kaulâ bân panjhennengngan, jhâ' rep-ngarep ridhâna Allah ghulâ bân panjhennengngan. Allah la ta' kèra ridhâ ka kaulâ bân panjhennengngan. Kan mangkana ghulâ malolo ngabâlâ ka rèng seppo, èterrossaghi, yâ. Bâgiyân sè andi' ana' ghâpanèka, mon peggel ka ana'na sampèyan jhâ' bit-abit, ma'. Ghighir marèn maghrib, marèn isya' sapora bi' sampèyan. Peggel ka ana'na marèn isya' ghi' ta' sobbhu bi' sampèyan dhuli sapora. Arapa? Mon sampèyan peggel ka ana'na, Sampè' tello arè, sampè' samènggu, salama sampèyan peggel ka'rowa para rabu, Allah pagghun peggel ka na' poto ka'rowa para rabu. Nèser ta' nèser? Pakompak nèser ta' nèser? Mon rèng seppo peggel sampè' duwâ' arè, Allah duwâ' arè sè peggel ka ghulâ bân sampèyan. Kan mangkana neng rèng seppo, rèng seppo pabânnya' adu'a. Pabânnya' lebbi na' poto torè du'aaghi. Tarakattè. Mon ana' bâdâ è pondhuk, ana' bâdâ è madrasah, ana' bâdâ è langghâr, ana' bâdâ è masjid, ana' ngajhi, ro' pasantrèn, bi' ghulâ bân bi' panjhennengngan jhâ' karo ghun pasra'aghi ka ma' kaè. Èngghi napa èngghi? Jhâ' karo ghun pasra'aghi ka ustad, ma'. Nabi tarakattè ka Pangèran, ngadhupok ka Allah Subhanahu, pènta sambi ka Allah. Mon ta' tarakattè karè bânnya' abin pèssè, tè. Èngghi napa èngghi? Karè bânnya' lowanganna kèrèmanna sampèyan. Karè bânnya'. Mon karo ghun èpasra'aghin ka ma' kaèn, karè bânnya'. Èngghi napa èngghi? Ollèna ètarakattè bân sè ta' ètarakattè laèn, para rabu. Makè na' poto sè ètarakattè bi' rèng towa bân sè ta' ètarakattè laèn ta' laèn? La torè jhâ' abhânta ana', abhânta bessè bhâi. Terros, sè èkaghâbây kerrès ka'rowa bessè napa bânnè? Pakompak, bessè napa bânnè? Sè èkaghâbây landhu'? Oh, padâ bessè. Kèng kerrès rowa arapa ma' cè' moljâna èsabâ' è tas labâng mon malem Juma'at èngala'aghin dupa èson-son. Arapa ma' molja jhâ' padâ bessè? Abâ' sè aghâbây atarakat aro tè. Bhender èngghi? Adhu, sè aghâbây atarakat, ta' nèng lèngkaè, ta' nèng ongkollè, èsabâ' è tas labâng, bân malem Juma'at èngèbâ'aghin mènyan para rabu sè padâ molja, èson-son. Jhâ' bessè kèya. Jhâ' rèng sè aghâbây atarakat aro, ma'. Mon landhu' jhâ' rèng sè aghâbây ta' atarakat, ma'. Jhâ' pa' pola èsabâ' è tas labângnga. Èngghi. Landhu' onè pakaè è tas labângnga. Sabâ' ra malè ka ghâgghâ sampèyan. Allahumma shalli ala Muhammad. È dimma bâdâ rèng toman bâdâ rèng nyonson landhu'. Padahal padâ bessè. Èngghi napa èngghi? Ma' laèn dârâjhâddhâ. Sè aghâbây kerrès rowa tarakat. Allahumma shalli ala Muhammad. Kan mangkana para rabu sè padâ molja, ghulâ segghut adhungèng è pangajiân. Allahumma shalli ala Muhammad. Èdingngaghi bi' sampèyan. È Mekkasân panèka bâdâ kèyaè nyamana Kè Isbat. Pangasuh Pondhuk Pesantren Banyuanyar, mandhâr ollèya barokah. Pakompak, mandhâr ollèya barokah. Polè, mandhâr ollèya barokah. Kè Isbat panèka pottrana Kè Ishak. Kè Ishak panèka para rabu, dhâlemma ka'rowa è dhâjâna Mekkasân ka'rowa bâdâ dhisa nyamana Tana Celleng. È ka'issa' bâdâ ghudhâng kolè' bârâ' jhâlân, è dhâjâna nèka bâdâ lorong ka bârâ'. È ka'imma bârâ' ka'iyâ. Oh, sapanèka ènggi. Jhâ' posang kaulâ nèka dhâp-dhâ' lao' èncan kaulâ. Yâ, jhâ' bi' sè ngambâ' ka'rowa Kè Fauzi, semma' ènggi ta' rèko, bhunten sakilu èko. Bi' ghulâ ro' jhâlân sakilu rè ta' rèng 1000 meter, èncan. Allahumma shalli ala Muhammad. Mandhârân barokah, amin. Lah, nèka bâdâ jhâlân ka bârâ'. Dâ' bârâ' è ghudhâng kolè' ka'rowa para rabu sè bâdâ molja, bâdâ pasantrèn nyamana Berpanjalin. È Berpanjalin panèka bâdâ asta. È bârâ' dhâjâna nyamana astana Kè Ishak. Kè Ishak nèka aghâdhuwin pottra nyamana Kè Isbat. Mandhârân ollèya barokah. Mon parappa'na but-nyebbhut orèng alèm, orèng molja, angka' tanangnga. Mandhârân ollèya barokah. Amin, ya rabbal. Kè Isbat panèka para rabu adhuko ka Banyuanyar. Samponna dâpa' ka Banyuanyar, bân nyaè karana ghi' tadâ' santrè, ghi' sakonè', sè èkabhâreng ghun coma haddam otabâna kanca maso' ka bulâ. Nèka kèyaè bân nyaè bur-lebburna morok. Mon sèyang ta' toman ambu apasa. Mon malem ta' toman asarèn para rabu. Sèyang ta' toman ambu sè apasa, malem ta' toman asarèn. Atahajjud, maca istighfar, maca Qur'an, nangès ngadhupok ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, adu'a ka Pangèran. Sèttong bâkto para rabu ra-kèra satengnga 3 malem, kèyaè bân nyaè mondhudhâ wudu ka somor. Dhâddhi kèyaè ngastanè damar, ngastanè damar. Kèyaè nyabâ' tèmbhâ ka dâlem nyello' aèng. Damar lambâ' panèka kan bhutol ètogel. Enga' sampèyan èngghi, Ma'? Nyamana damar napa, karo? Damar tèng. Èngghi. Èberri' kabâ' ka dâlem, berri' sompo, èberri' mènnya'. Nè'-kènè' aghâ' nang-konang, karo, para rabu. Karo ghun barokana damar tèng, karo, mangkè èberber angèn ta' matè. Ta' nonèngkè heran. Samangkèn PLN karo ghun capo' tampara lajângan matè. Èngghi napa èngghi? Mon damar lambâ', masyaallah. Aghâ' nang-konang karo è dâlem, kèng tèra'. Torè, torè, èterrossaghi èngghi. Lambâ' nèka mon ngajhi ngangghuy damar settoman karo tarètan, èghântong è nga'-tengnga'anna langghâr, sè ngajhi rèng 80 alèngker sapanèka. Cokop. Samangkèn, PLN sè jâ-rajâ karo è langghâr oso' empa'. Ta' cokop. Arèya barokah mon lambâ'. Pakompak, mangkèn cè' nyamana arapa? Rèng lambâ' nèka tarakatta sè ta' kowat, para rabu. Jhâreng mon lambâ', ya Allah, èterrossaghi èngghi. Sè terro ngakana nasè' nabi'a tana, soblugghâ soblug tana, cèthèna tana. Bhender, tomangnga tomang kaju, èngghi napa èngghi? Apoyya dhâri kaju, mon la rèk-bherrèk sè nyarèpo para rabu, adhungkang è tomangnga. Colo' nyarèpo apoy ka attas ngerbus kento. Èngghi napa èngghi? Wa' aghellâ' binè'an, ro? Bhender èngghi? Ya Allah, tako' soro èjhegjheg bân abu tomang, èsèram è laon, ènabi toghuwi tako' angos. Jân modi, jân modi, ngallè karabunan. Jân modi, jân modi, masyaallah. Tana ponapa nyaman tomang sè dhâri tana èobâin ka kompor. Dhâri kompor sombu èobâin ka kompor gas. Ta' osa andi' korè' nyaman meltè' cettat èko odi'. Pakompak. Jân modi, jân modi samangkèn kompor gas la ta' osa ta' èangghuy la. Mon kèng karo ghun atana sè penting andi' bherrâs, bâcco la sabâ' è dhâlem dâlghep, cellèttaghin ka tabing, peltas sapanèka mangkat entar ngarè', dhâtengnga nyeggel la. Ghâmpang ta' ghâmpang? Ghâmpang ta' ghâmpang? Lambâ' rèng andi'â ghâbây aghâ' towan roma malem mangkèn panè. Mon andi'â parlo, sè ngoca'na palappa, "La ilaha illallah," ghân 3 arè 3 malem, sakampong èonjhâng kabbhi ghân sampèr. Arapa? Cekko-cekka bilu' dhâri ramon perrèng. Èngghi napa èngghi? Samangkèn cekko-cek la ta' bilu', samangkèn cekko-cek bunter la. La kempo' bâng potèn kala', bâng mèran kala', pasa'angnga kala', jhâina kala', laossa kala', komèrèn la sabâ' ka dhâlem, karo ghun èpècè', drrrr, dhiko, lembu'. Lembu' ta' lembu'? Mangkana binè'an rèya satèya bânnya' glowing la tadâ' lakon la. Bhender èngghi? Iyâ apa? Sa-sassa enjâ'. Mon andi' rambing kotor la ocor ka lobâng buruk, berri' deterjen èpoler, èghulès, èghulès, la ètemmo bersè. Nyaman ta' nyaman? Nyaman ta' nyaman? Ella nyaman kabbhi mon binè'an samangkèn kan, mangkana mon ghi' bâdâ rèng binè' bângal ka sè lakè', sara ghâllu. Mon lambâ' ta' rèng ghi' pendhâ sabhârâng sè asassa'a, sè atana'a, sè ngoca' palappa. Èngghi napa èngghi? Mangkèn binè'an la nyaman neng-enneng para rabu. La karo ghun negghu' tisu apellèt, iyâ. Ngarè? Pembersih. Pelembab. Pamotè. Glowing. Nè' binè'en glowing, yâ mon sè lakè' pagghun percot. Yâ jhâ' ngarè' pagghun. Allahumma sholli ala Muhammad. Èntarè barokah kabbhi, amin. Amin ya rabbal. Abâli ka dhunnya kaisbat para rabu. Nyaè sè ngastanè damar. Kèyaè matoron tèmbhâ ka dâlem somor. Mon lambâ' panèka kan ngangghuy tèmbhâ èkèrèng, èngghi, Ma'? Ta' mon mangkèn santrè, kè. Pa' ghun nyaman mètè', cettat èko. Èambâ' èkonco'on, onjhâ' odi', bâdâ angènna odi' èko. Bhender, èngghi? Lambâ' Nabbhi nyello'. Nyello' aèng ka dâlem somor sekitar satengnga tello', nyaè sè ngastanè lampu damar para rabu. Kèyaè mon dhu-dhâ wudu bân nyaè atahajjudhâ. Kapan ètatèng tèmbhâna, dâri dâlem somor bânnè èssè aèng, èssè emmas satèmbhâ. Emmas satèmbhâ, Ma'. Nyaè bân kèyaè acerrèng, "Innalillah." Emmas, Nyè. Bi' kèyaè, "Èngghi." "Innalillah." Kèyaè bân nyaè molar. Ca'èpon nyaè, "Ya Allah, dân ghulâ sè apasa mon sèyang ta' toman ambu apasa. Malem dân ghulâ ca'-bâca'an atarakat nangès ka ajunan. Malem adu'a, abdhina ta' toman tèdung. Abdhina bânnè mènta'a soghi, ya Allah." Abdhina bânnè mènta'a dhunnya, Pangèran. Abdhina bânnè mènta'a emmas, ya Allah. Tapè abdhina mènta'a na' poto. Kabbhi padhâddhi orèng sè paraddhu ka ajunan, ya Allah. Emmas sè tèmbhâ èsèlèn polè bi' nyaè ka dâlem somor para rabu. Adhu, ètemmo orèng Sabungan haram èbâddhâi songko'on, tè. Abbhu, la laèn potongan, Ma'. Jhâ' rèng nemmo kolat soro jhâ' sa'-kassa' di samcan tako' bâdâ ngampong. Ma' pa polè sampè' emmas. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka para rabu sè bâdâ molja, èsèlèn polè emmas ka dâlem somor. Ya Allah, dân kaulâ bânnè mènta emmas. Dân kaulâ bânnè mènta soghi, ya Allah. Dân kaulâ bânnè mènta dhunnya, ya Allah. Na' poto kabbhi, Ghustè. Na' poto, ya Allah. Padhâddhi orèng sè molja, padhâddhi orèng sè agung, padhâddhi orèng sè paraddhu ka ajunan, ya Allah. Berkat tarakadhâ Kè Isbat sareng nyaè panèka, para rabu. Trèn pasantrèn Samekkasan ka'ro kabbhi, para rabu. Ka'ro kabbhi totoronna Kè Isbat, ka'ro. Sè dhâddhi Tabata, Panyeppen, Bettet, Karangdurin, Bun Baru, Banyuanyar, Toronan, Banyuajuh. Sè dhâddhi Dhukowan, sè dhâddhi Karang Manggis, Taman Sari, arowa kabbhi totoronna Kè Isbat, aro. Sè èkoca'èn bânnè Isbat. Arapa ma' bisa dhâddhi orèng molja? Sè seppo atarakattè, kerrès dhâddhi. Bi' ghulâ bân dhin sampèyan jhâ' rèng patè' tarakadhâ sakalè dhâddhi landhu panèka. Dhârân barokah. Pakompak man dhârân barokah. Mangkana rèng seppo pabânnya' adu'a, pabânnya' tor-mator, lebbi zaman aghâ' mangkèn panèka para rabu. Èterrossaghi èngghi, Ma'. Kabâdâ'ân aghâ' mangkèn panèka. Ya Allah, kabâdâ'ân mangkèn panèka para rabu, mon lambâ' orèng nondhu' ca'-bâca'an, satèya orèng nondhu' sabhârâng sè ètegghu, Ma'. Bhender èngghi? Ta' bâdâ na'-kana' makè ghâlânonè ta' nyambit, ro. Aro parappa'na hoso. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Abâ' satèya rè zaman bur-cambur, Ma'. Èjhellingngaghi dhi adâ' è bâng-tabâng dhi jhâuna ta' rèng songghu artis dhi Sorbhâjâ toron bâ' dhi Jakarta. Bi' laobu'na bâr-bâbbâr, masyaallah, cala'anan cè' pènetta, kaossa cè' sekkenna. Tongka'an ngonyak robâna jhelling, asongkel sorong, soro yè kapèngnga para rabu. Ettas sè èkeppè', ta' songghu artis dhi Jakarta la dâpa' ka Sabungan. Ètabâng bi' na'-kana' dhât-ngodhâdhân, dhing la semma' ghu ta' teppa' ka buninten ana'na pan mistè. Cambur ta' cambur? Iyâ la dâ' iyâ la kabâdâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, abâli ka pamator ghellâ', sè Nabbhi sarè barokana èngghi panèka orèng, oh. Dua. Arè jhâ' pamarèn morib, Ma'. Èngghi. Ghi' bâdâ burdâ'ân, pana. Ghulâ kapan toju' haram ghi' ta' ngènom aèng, lekka ghulâ, Ma'. Bi' Kè Fauzi la èambâ' dhi ka'iyâ ghulâ. Kadhi ponapa manabi èpalangsung? Mangkèn ghi' nyabisa ka Habib ghâllu èko bi' ghulâ. Tèngghi, Ma'. Mon ta' nyabis ka Habib bâlâkèn ca'an ghulâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Terros, terros, èngghi. Pon. Sè nomer duwâ', simpel bhâi. Sè nomer duwâ', sè Nabi sarè barokah sapa? Ghuru. Pakompak. Mon ghuru, Ma', sènga' jhâ' sampè' bângal. Mon kèng sè anyama ka ghuru bânnè jhâ' sampè' bângal ghulâ bân sampèyan. Karana sapanèka, tè. Nèka nè tello' orèng panèka sowarghân bâdâ è rèng katello'. Sèttong, binè, sowarghân bâdâ è rèng lakè'. Mon lakèna ridho, rèng binè maso' sowarghâ. Amin. Pakompak, amin. Duwâ', ana', sowarghân bâdâ è rèng, mon rèng seppo ridho, salamet. Amin. Sè nomer tello', santrè, morèd, alumni, sowarghân bâdâ è ghuruna rèya. Mon la ollè du'ana ghuru, insyaallah salamet. Amin. Amin ya rabbal. Dhâddhi sènga' lè'-alè' ca-kanca alumni, mon ka ghuruna sènga' jhâ' ngal-bângal. Bi-lebbi ca'an rèng kona ghuru tolang, ghuru tolang mon ka'iyâ èngghi. Karo sè ghâr-langghâr, karo ghuru napa nyamana? Ghuru tolang, sè è madrasah jit masjid, ghuru tolang. Mon sè è pondhuk rowa ghuru dhâghing. Hah? Yâ enjâ' mon bâdâ ghuru tolang kan bâdâ ghuru dhâghing. Terros, terros. Sè pondhuk ghuru, mon sè ghâr-langghâr ghuru, arapa ma' èkoca'èn ghuru tolang bi' rèng kona? Yâ polana ta' toman mèlo dhâghingnga sakalè. Yâ mèlo dhâghing dhi dimma mara? Mon sè ghâr-langghâr è madrasah ro' di-seddin roma rowa. Mèlo dhâghing dhi ka'imma torè? Dhu jhâ' rèng morèd ghân 40 tadâ' sè èpassra'aghi sakalè. Pas ngrapkap ghân katello noro' embughâ, Cong. Bhender èngghi. È dimma sè nemmowa dhâghing jârèya? Mon rèng seppona ma' bâdâ'â sè noro', waduh. Dâ' sa' massra'aghi ka seccong la noro' embughâ jârèya èko. Ngajhi ka kon kaka'an. Bhender èngghi, Ma'? Adâ' lebbi kè'-lakè'an dhi bâdâ noro' dhâng-kadhâng pas roko' cècèr èko. Yâ la aposot, aposot dhin ma' kaèn sè èampong. Bâdâ tadâ'? Yâ bâdâ dhâng-kadhâng wa apa bu-ibu ro noro'. Nerraghi ana'na ka kon ma' kaè, ollè apa ollè bherrâs 2 kilo. Dhingè bukka', Cong, ngrebbhus bân kapang, na'. Yâ kan bâdâ bherrâs sè ngalèlèng ro' ghi' tatangghâ ta' tana' rowa. Bâdâ tadâ'? Dhikon rèng rembi' èkèbâ ka kon rèng matè, dhikon rèng matè èyallè ka kon rèng mèlèt. Dhikon rèng mèlèt èyallè ka mantan, dhi mantan èyallè ka imtihan. Terro, la jârèya ghi' èkèbâ acabis ka ma' kaè, ano kèng bherrâs la ngalèlèng cora-coro jhâlân rowa. Yâ enjâ' arè mon Kè Fauzi sè adhâbu bâlâkka kana. Terros èngghi. Arowa bherrâs kèng la kan la tandhâ' ka sobluk. Allahumma shalli ala Muhammad. Aro sè èkèbâ. Ya Allah, laèn bân mondhugghâ roma. Èngghi napa èngghi? Mon mangkadhâ mondhuk ghâlânon Kè Fauzi. Bâdâ na'-kana' santrè mondhugghâ dâ'em, entara mondhuk kalân bulân. Sè mondhugghâ sèttong sè nerraghi du bhikkep. Terros katarètanna majâdi'in, iparra, tatangghâna, sapopona, noro' kabbhi dâ'em ajârè kana' èko. Muhammad mondhugghâ èko. Sè mondhugghâ sèttong sabhikkep sè nerraghi, arowa acabisa kabbhi, tè. Jhâ' kabâlâ arè kana'. Terros èngghi. Cong! Mon sè massra'aghin ka madrasah, haram ma' bâdâ rèng ma'-semma'. Èngghi napa èngghi? Ma' bâdâ'â sala ta' dâ' iyâ rèya dhâng-kadhâng dhing ondhurrâ ta' èpamèttaghi, tè. Bâdâ. La pakaro ghun taon ca'an la bâdâ è Jakarta èko. Èngghi napa èngghi? Adâ' dâ' mit-amitan la ilaha illallah. Mangkana èkoca'èn ghuru sè èpassra'aghi na'-kana' bu'-lembu' ghâghâ' ko'ol roma mèro apar-tampar, ma'. Adhu. La ta' tao maca, ta' tao nolès, ta' tao soccè, ta' tao najjhis, ta' tao araop, ta' tao mandi, ta' tao abâcco, ta' tao ngala' wudu, ta' tao asrempètan, ta' tao abhâjâng, ta' tao apa, ta' tao bersè, èrongkè' bi' ma' kaè langghâr. Èrongkè' èbâlâi bi' tad-ustad è madrasah, ghân sakonè', dhing la tao maca, tao nolès, tao ngajhi tarètan, tao bersè, tao asarèmpètan, la tao mandi, tao ngala' udu. Èyallè ka pondhuk, sè è dinna' èobâi polè sè ta' tao apor. Dâlâ towa la popo' sè ajâgâ jârèya. Bhender ènggi? Jârèya nyamana ghuru to? Ghuru? Pakompak, ghuru? Lah, terros, terros, Ma'. Lah, dhing la ghuru tolang jârèya, Ma'. Ghulâ bân sampèyan dhâng-kadhâng ta' patè ana-ghenna. Arapa? Polana ma'-semma'. Polana ma'-semma' ta' patè molja'aghi, ènggi napa ènggi? Ana nèka para, ya pa-apa rè mon semma' bi' rèng-orèng rè ta' patè na-ghenna para. Bu Baitullah, èterrossaghi ènggi. Baitullah, Baitullah. Baitullah ro sè angker ka rèng jhâu, tè. Di Indonesia ngongkos 35 juta, terro dâpa' ka Baitullah. Adhu, arebbhu, Ma'. Sè dhuhurra korang 2 jhâm la mangkat asandhâng sajâdâ, terro abhâjâng è seddhi'na Baitullah. Sè dijhâun, mon teppa' rèng sè seddhi'na Baitullah, tarètan haram ngampar sajâdâ è seddhi'na roma. Ta' entar ka Baitullah. Ya, ma' adhungèngnga Baitullah, torè la adhungèng Bhuju' Tampar bhâi. Aro Bhuju' Tampar sè rammè rèng ngajhi ro di Jhâbâ ro, tè. Mon teppa' è pong-kampong ro ghuna jhuwâl kerupuk, Ma'. Ènggi napa ènggi? Iyâ, dâ' iyâ la. Allahumma shalli ala Muhammad. Terros, terros ènggi. Aghâ jârèya, iyâ polana ma'-semma'. Bi' rèng-orèng rèya patèna ghenna dhâng-kadhâng. Ènggi napa ènggi? Kan mangkana bi' ghulâ malolo èla-kabâlâ, ghâlânon, ghâlânon. Napa' la kalèro jhâ' toro', mon setuju kala' bi' ghulâ bân bi' panjhennengngan, ta' setuju tinggal kor jhâ' ghighir. Terros. Ghulâ malolo apendapat sapanèka, tarètan. Sampèyan makè kennalla ka pasèra'a. Kennal ka ma' kaè, kennal ka Habib, kennal ka Ustad, kennal ka pasèra'a bhâi. Sè lèbât YouTube, lèbât HP, lèbât ponapa, cocok ka sampèyan. Sampèyan ollè lebur ka ka'rowa, kèng pangaleburrâ sampèyan jhâ' makala ka pangaleburrâ ru-ghurun sè bâdâ è seddhi'na sampèyan. Setuju? Setuju? Lu èbâli'na polè, tako' ghi' bâdâ korang ngèdhing. Empana'na aprembhâghân rèya satèya. Terros, terros. Sampèyan kennal bân pasèra, bâ? Kennal ka kèyaè, kennal ka habib, kennal ka ustad. È ka'imman lèbât YouTube, è ka'imman lèbât HP, lebur sampèyan. Kèng pangaleburrâ sampèyan sènga' jhâ' makala ka pangaleburrâ sampèyan ka ru-ghuru sè èseddhi'in tabing. Ngèdhing? Ngèdhing? Arapa? Sè èseddhi'in tabing rowa sè atoghu tahlilla sampèyan, Ma'. Bhender ènggi? Abâ mon bâdâ rèng matè sosol makè satengnga duwâ', tarètan. Lampu padam, jân-ojân, sè-rèsè, dhuk-leddhuk, cèn-lècèn, la karè nyander ka Bu' Nyaè. Encana kalabâk-rembâk. Dhu ma' bâdâ rèng ngolok salam, èampèr, "Assalamualaikum, sapa kèna' dân ghulâ ma' kè apa èko? Bu Nemmos tinggal omor èko." Mondur, Ma'. Mangkèn Bu' Nyaè Bu Nemmos matè panèka èko, parembhâghân lanjut lagghu' malem saos èko. Haram burung, ghi napa ènggi? Terros ènggi? Panèka sè kalèrowa. Nèka sè mosowa. Nèka sè èkoca'an Nabbhi ghulâ bân panjhennengngan. Kalèro ta' kalèro? Ya, ya, ya. Ada pernyataan tegas saja. Terros, terros. Mari èdingngaghi. Mon ka ghuru, èdingngaghi. Mon ka ghuru, setuju noro', ta' setuju kodhu noro'. Siap? Ya enjâ', jhâ' yap-siap, anar. Kèr-pèkkèr ghâllu. Mara polè-polè. Mon ka ghuru, setuju noro', ta' setuju kodhu noro'. Siap? Ghellem noro', ta' ghellem kodhu noro'. Siap? Siap? Kenceng noro', ta' kenceng kodhu noro'. Siap? Nyaman noro', ta' nyaman kodhu noro'. Iyâ, dhâng-kadhâng rèng-orèng nè pas noro' man-nyamanna karo. Mon nyaman noro', mon ta' nyaman ta' noro'. Teppa' ka alumni apa jârèya? Terros ènggi. Ghâlânon-ghâlânon Kè Fauzi. Dân ghulâ lambâ' è mondhuk para rabu. Bi' kèyaè pakon ka pangajiyân. Ngèbâ sapèda. Sir ka'dinto. Emba entar ka pangajiyân ka Rampènang, dhâbuna kèyaè. Ènggi. Jhâ' è bâkto panèka sè'-rèsè'. Jhâlânna lècèn, leddhuk. Dhâddhi ghulâ ngèbâ sapèda para rabu, asapèdaan nyetir sapèda, ngèbâ morèd ghulâ è budiyân. Èsabâ' bi' ghulâ è budiyân, kèbâ mayu noro' ka pangajiân, noro'. Dâpa' ka Rampèna Ngolo para rabu bâdâ jhâlân bâk nojjhek sapanèka toron. Yâ ghâ' toronanè lao'na panèka. La nèka malarat jhâlânna. Lècèn leddhuk, è adâ'ân bâdâ lèkè para rabu. Jhâlânna, jhâlânna sapèdaan panèka sèrap sapanèka'an karo. Dhu, èrèm bi' ghulâ laonèn sambi matoron soko ghulâ. Morèd ghulâ sè è budiyân panèka ngoca', "Abdhina toronna, yâ." Dhing ma' ta' ngèdhing ghulâ ghi' posing. Jân ka bâbâ, jân ka bâbâ, ngoca' polè. Toronna abdhina, yâ. Ngara ngataowèn lèkè ro tako' labu. Yâ mon labu kan melkot ka dâlem lèkè nèka. Toronna abdhina, yâ. Ambu ghulâ pas ètolè bi' ghulâ. Sapa sè malaè kakè, ghulâ? Bhunten, kèng tako' labu. Bi' ghulâ èjâwâb, "Mon nyaman kakè noro' aja, ghulâ. Dhing la jhâlân parappa'na malarat aghâ' dâri toron aja. Èrèken engko' èpalabuwâ kadhibi'." Mon ajhâlânan aghâ' dâri ca'na ghulâ, mangkè ta' nyaman noro' mayu soal labu kaduwâ bhâreng engko' bi' ghulâ. Arèya ta' rèng engko' èpamalekko'a kadhibi' engko' bi' ghulâ. Sènga' jhâ' man-katoman aghâ' parjârèya èko. Bi' ghulâ sè èkadhungèng panèka kalè-alè dhât-ngodâdhân panèka èterrossaghi ènggi. Mon bâdâ kancana dhing embong nyaman noro' adhing ta' nyaman toronna, jhâ' kèbâ polè. Jârèya teppa' ka bhâreng ta' satèya jârèya. Ènggi napa ènggi? Iyâ padâ binè'an, ro. Dhing sè lakè' parappa'na andi' pèssè, pas lo'-la', sapa jâro? Aa. Mon parappa'na andi' pèssè, aa. Dhing ta' andi' pèssè, ètabbhuwâ sè lakè'. Terros, terros ènggi. Dâ' iyâ, mon urusan sakanca'an rèya, nyaman noro', ta' nyaman kodhu santrè ka ghuru. Dâ' iyâ. Jhâreng dhâng-kadhâng rèng-orèng panèka mon ghuruna parappa'na èalem bi' orèng, ngako, "Ghuru ghulâ ta' ro lambâ' ghulâ ngajhi ka'issa'." Dhing la ghuruna parappa'na èkoca'è, panoro' ngoca'è kèya. Bâdâ tadâ'? Bâdâ tadâ'? Kan mangkana ghellâ' non èterrossaghi ènggi. Èterrossaghi, yâ. Lu, lu kena. Buh, la malem rèya. Dâremma terros. Oh, iyâ, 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 sakejjhâ' aghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Èdingngaghi, èdingngaghi. Kan mangkana para rabu lambâ' bâdâ kèyaè. Iyâ, samangkèn bâdâ kèya samangkèn kèng bânnè sè èkadhungènga. Arè tako' èsambit bi' lè'-alè' dhât-ngodâdhân rè. Terros ènggi. Kèyaè panèka alèm, cakang ibâdâ. Mara-mara. Èdingngaghi. Dhâri cakang ibâdâ, ibâdâ ta' toron dhi langghârrâ abiddhâ 83 taon. Ta' man toron dhi langghârrâ, 83 taon. Dhâri karamat para rabu bân alèm, santrèna 60.000 tao ngabbher, ma'. Woh. 60.000 ngabbher, tarètan. Calarat, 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 calarat. 60.000. Pasèra nyaman? Kè Barsis. Èncan santrè Kè Barsis, so. Tapè para rabu, neng akhir kehidupannya Kè Barsiso, è nalèkana nyabâlâ dâpa' ka ghârrungan para rabu, Kè Barsiso sè cakang ibâdâ, Kè Barsiso sè alèm, sè bânnya' santrèna panè para rabu, Kè Barsiso panèka matèna ta' nyango Islam bân iman alias su'ul khotimah. Matè ta' nyango Islam bân iman. Ibâdâ sè 83 taon tadâ' ghunan. Santrè sè 60.000 tao ngabbher tadâ' ghunan. Kè Barsiso ta' salamet. Imanna ta' kèbâ matè para rabu sè bâdâ molja. Matè ta' nyango Islam bân iman alias matè bi' ulama èselidiki, anapa Kè Barsiso ma' bisa ma' ta' nyango Islam bân iman, ma' bisa matè kafir Kè Barsiso, salana Kè Barsiso panèka duwâ', nèka nè mètè ngatè sampèyan. Napa? Sèttong, Kè Barsiso panèka toman langka ka rèng seppon. Duwâ', Kè Barsiso panèka para rabu sè bâdâ molja, toman cangkolang ka ghuru. Duwâ' panèka sènga' pangastètè ghulâ bân panjhennengngan. Mon sè kaduwâ panèka, sènga', jhâ' papadâ bân kalaènna, jhâ' papadâ bân kalaènna. Terros ènggi, Ma'? Jhâ' papadâ, jhâ' papadâ. Patako' ghulâ bân sampèyan, pata'zim ghulâ bân sampèyan. Moghâ-moghâ ollèya barokana. La tamaso' towan roma malem mangkèn mabâdâ pangajiyân panè dâlem rangka kèng ngambri barokana orèng seppo bân, oh, mandhârâ èparèngana met-salamet. Sèttong palon towan roma, duwâ' molod. Mon molod nèka la biyasa malolo èla-kabâlâ. Tèngghi, ma. Molod nèka bânnè wajib. Artèna mon bâdâ orèng ta' amolod bânnè pas maso' naraka, lho. Mon bâdâ orèng ta' amolod bânnè pas maso' naraka, bânnè pas dhusa, bhunten. Molodhân panèka bânnè wajib. Paham ènggi, ma'? Ma' bârâ' ma' tèmor kabbhi la marè amolod, ma' dâjâ ma' lao' kabbhi la marè amolod, pas bâdâ sèttong ta' amolod, dhusa, bhunten, kèng betta. Maso' ka betta bânnè, jhâ' laènna la marè ngojhâng kabbhi, pas jârèya karo lè-tolèyan. Kan betta ènggi, ma'. Kan mangkana malolo bi' ghulâ èkabâlâ molodhân rèya sasowayaghi bân kamambuwânna. Aghâ' towan roma mangkèn mambu, ngonjhâng èpabânnya'. Iyâ ta' mambu pasakonè'an. Kèng mon bisa jhâ' sampè' korang dâri 40 onjhângan, ma'. Arapa? Mon 40 rè bâdâ jaminan du'a pagghun ètarèma. Mon 40, orèng mon 40 akompol, du'ana pagghun bâdâ sè ètarèma bi' Allah. Amin ya rabbal. Bi' Kanjeng Nabi kabâlâ, "Majtama'a arba'una rajulan min ummati illa wa fihim waliyun." Tang ommat mon along-polong sampè' rèng 40, è dâlem sè 40 jârèya bâdâ wali sèttong, dhâbuna Kanjeng Nabi. Mon 80, duwâ'. Dhâddhi mon jhâng-ngonjhângnga pagghun 40. Ompamana nyarè sasabungan la nemmo neng 39 ompamana korang sèttong, ngonè'è ghulâ. Jhâ' kan kennèng ghâbây na'-ghenna'. Ènggi, ma'. Iyâ tèmbhâng patè' tarèma du'ana, ma'. Allahumma shalli ala Muhammad. Mandhârân barokah. Lha, samangkèn sanèka partanya'anna. Orèng ma' amolod ponapa parlo? Terros. Orèng ma' amolod napa parlo? Jhâ' orèng ya-biaya rajâ dhâng-kadhâng rong sabhârâng. Panèka, abu, rajâ biayana molodhân sè samangkèn rè, ma'. Ènggi napa ènggi? Tapè ana' orèng ma' amolod makè la biaya rajâ. Nèka tojjhuwânna tarètan, bun bâbâ palèng sakonè' duwâ'. Napa? Sèttong, kèng bhunga polana kalahiran Nabi Muhammad. Bhender? Iyâ, dhu mon jhâ' ta' bhunga, dhu matana, to. Iyâ la kes-rèngkes bhâi. Kan mangkana Fir'aun lahir ta' èkabhunga, bâdâ rèng amolod masalah Fir'aun? Bâdâ? Enjâ'. Jhâ' ta' bhunga polana bâdâ Fir'aun, jâ. Bhender, ma'? Nèka nè, sèttong. Bhunga polana kalahiran Nabi Muhammad. Duwâ', kèng terro sapa'atta Kanjeng Nabi. Terro partolonganna Kanjeng, maca, maca. Huwal habibul ladzi turja likulli haulim minal ahwali muqtahimi maulaya shalli lim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi. Anggota Burda panèka pabhunga. Pabhunga sampèyan dhâddhi anggota Burda. Burda ka'rowa sè ngarang Imam Busiri nyamana. Ka'rowa kabbhi sastra-sastra, bhâsa sastra sè mojhi ka Kanjeng Nabi kabbhi, ka. Bân nyarèta'aghin kehidupannya Rasulullah. Mulai dhâri lahir, Isra'on, bâdâ è ka'dissa' kabbhi. Kan mangkana bâdâ ulama pendapat para rabu, èterrossaghi, ghi. Hatam Burda sakalèyan lebbiyân bân hatam kitab Dalailul Khairat 70 kalè. Ayo. Hatam Burda sakalèyan, sakalèyan Burda. Dibun adâ' sampè' mon bâgiyân trè-santrè konna rè apal kabbhi. Mon ka Burda, èngghi napa èngghi? Abu neng-karèneng mon trè-santrè, jhâ' rèng lambâ' bi' ma' kè seppo, lambâ' èkèbâ lèng-lèng ro' ghâr-paghâr, wa, ma'. Satèya ta' kèra ghun mon bâdâ ta'on, bâdâ corona, sè èbâca. Bhender èngghi. Dhu ma' bâdâ, bâdâ Habib Abdurrahim pas nyeppowèn Burda bâdâ è dinna'. Mon è rampènan tadâ', mon bâdâ corona ri'-bâri'in ro, Burda sè èbâca tarètan. Dhâri enta ko' ta' rammèngè bâcaan macanan apa, ma'? Terros èngghi. Èngghi, ka'rowa èdingngaghi, èdingngaghi, terros èngghi. Ka'rowa hatam Burda sakalèyan para rabu, ulama bâdâ adhâbu, lebbiyân bân sè hatam Dalailul Khairat, ka'rowa 70 70 kalè. Kan mangkana mon trè-santrè kona panèka apal kabbhi ka Burdah. Awa' polè marè kabâlâ. Èkabâlâ èngghi. Èkabâlâ. Jhâ' ca'-ngoca' mon sè ta' noro'. Enjâ' arè polana bhârâng penting rè. Èterrossaghi. Awa' ro tambhân panyakèt, ro. Panyakèt apa bhâi bârâs. Nah, èkèbâ ka dokter ta' dhik bârâs, èkèbâ ka dhukon ta' dhik bârâs. Tegghu' bi' sampèyan. Bâca'anna sapanèka, "Wa syadda min syawabin ahsa'ahu wa tawa." Tata'anna sapanèka. Bânnè wa syadda min syawabin ahsa'ahu wa tawa. Ponapa èkalèp bi' kaulâ? Billamsi rohatuhu. Napa adâ' ka'dissa' kè? Billamsi rohatuhu wa atlaqat ariban min ribqatil lamami. Ka' rowa, pokok ka' rowa. Tegghu' bi' sampèyan panyakètta, pas sambi ngoca' sapanèka sampèyan. Wa Muhammadah. Wa Muhammadah. Wa Muhammadah. Ngolok Nabi Muhammad. Kè' to'ot Kanjeng Nabi, sanèka ma'nana. Mon sè sakè' to'ot. Terros èngghi, terros èngghi. Nabi Muhammad panèka bisa èolok setiap saat. Kalabân bermacam-macam bahasa para rabu. Èolok dâ' remma bâ. Nabi Muhammad siap hadir ka kaulâ bân sampèyan. Allahumma shalli ala Muhammad. Kan mangkana mon bi' Habib Umar soro ngolok sapanèka. Terros èngghi? Terros. Coba, coba. Mon bi' Habib Umar soro ngolok sapanèka. "Ya Rasulullah, isfa' lana fi hajatina indallah. Ya Rasulullah, isfa' lana fi hajatina indallah." Endi torè abhâreng? Ya Rasulullah, isfa' lana fi hajatina indallah. Bâdâ bâcaan sapanèka polè, ngolok Nabi Muhammad nèka. Nabiyal huda la tansani min syafa'atin, ya Rasulullah. Abhâreng. Nabiyal huda la tansani min syafa'atin, ya Rasulullah. Polè. Nabiyal huda la tansani min syafa'atin, ya Rasulullah. Torè pahoso. Nabiyal huda la tansani min syafa'atin, ya Rasulullah. Polè. Nabiyal huda la min syafa'atin, ya Rasulullah. Mandhârân èpèrèngnga bi' Kanjeng Nabi. Amin ya rabbal. Coba baca polè pahoso. Nabiyal huda la tansani min syafa'atin, ya Rasulullah. Polè. Nabiyal Ya Rasulullah, polè. Nabiyal huda la tansani min syafa'atin. Ya Rasulullah. Mandhâr ètarèma kabbhi. Pa-ponapa sè èkorbhânnaghi bi' towan roma, bi' Allah mandhâr ètarèma'a. Sè èkamolod malem mangkèn mandhâr èghântè'ana lebbi rajâ bân lebbi manfaat. Ghulâ bân sampèyan sè hadir panèka kabbhi mandhâr along-polonga paghi'. Areng-bhâreng è bingkèngnga Ghustè Kanjeng Nabi, padâ maso' sowarghâ, areng-bhâreng para ghuru, para ulama, para habaib, ghulâ bân sampèyan mandhâr èdhikanna bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Amin ya rabbal. Ampon saka'ènto pamator, pa-ponapa sè padâpa' dhâddhiyâ ridhâna Allah. Korang bân lebbina kaulâ nyo'ona pangapora. Hadanallahu wa iyyakum ajma'ina siratal mustaqim. Wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Du'a iki. Kèn du'a dhimèn. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil awwalina wal akhirin. Wa shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fin nabiyyina wal mursalin. Wa shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Wa shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Wa shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin hatta tarisal arda wa man 'alaiha wa anta khairul warisin. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Allahumma ausil wa balligh ruha sayyidina Muhammadin minna tahiyatan wa salama. Wa jazihi anna afdala ma jazaita nabiyyan an ummati. Wa atihil wasila wal fadilah, was syarafa wad darajatal aliyatar rafi'ah, wab'athul maqamal mahmud alladzi wa'adta ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna mimman yastaujibu syafa'atah wa yartaji bihi minallahi rahmatah. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma bihurmati hadzan nabiyil karim wa alihi wa ashabihis salikina linahjihil qawim. Ij'alna ya Allah min khiyari ummatih. Wasturna bidzaili hurmatih, wahsyurna ghadan fi zumratih, wasta'mil alsinatana fi madhihi wa nusratih, wa ahyina mutamassikina bi ta'atihi wa mahabbatih, wa amitna ala sunnatihi wa jama'atih. Ya Allah, adkhilna ma'ahul jannah, fa innahu awwalu man yadkhuluha, wa anzilna ma'ahu fi qusuriha, fa innahu awwalu man yanziluha, warhamna bihi yauma yastasfi'u bihil khalaiqu, fatarhamuha. Allah, inna qad hadarna qira'ata maulidi nabiyyikal karim, fa afid alaina bi barakatihi libasal izzi wat takrim, waskinna bi jawarihi fi darin na'im, wa na'imna fil jannati bin na'imil muqim. Allahumma bi jahi hadzan nabiyil mustafa wa alihi ahlis sidqi wal wafa, kun lana mu'inan wa mus'ifa, wa bawwi'na minal jannati ghurafa, warzuqna bi jahihi indaka qabulan wa izzan wa syarafa. Ya Allah, inna natawassalu ilaika bi nabiyyikal mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil ahyar. Kaffir anna dzunuba wal auzar, wahrusna min jami'il makhawifi wal akhtar, wajma' bainana wa bainahu fi daril qarar, wajma' bainana wa bainahu fi daril qarar, wajma' bainana wa bainahu fi daril qarar, wa taqabbal minna ma qaddamnahu min yasiri a'malina fil i'lani wal israr, warhamna bi rahmatika, waghfir lana innaka antal afuwul ghaffar. Ya Allah, bihaqqi sayyidina Muhammad, wa bi jahi sayyidina Muhammad, wa bi syafa'ati sayyidina Muhammad, iqdi hawaijana wa hawaijal muslimin min hawaijid dunya wal akhirah, waqdi anna duyunana, wa yassir lana umurana, wa wassi' arzaqana, tawwil umurana, sahhi ajsadana, nawwir qulubana, saddid imanana, rattib lisanana, warfa' darajatina, hassil maqasidana, balligh muradana, warham aba'ana, waghfir li ummahatina, wa tajawaz an sayyi'atina, wa aslih ahwalana, wanzur auladana, wa talamidana, wa talamidatina, wa jama'atina hadhihi ya Allah, waj'alna wa iyyahum min ahlil ilmi wa ahlil khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahlis syarri wa ahlid dair. Habbib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina. Karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan. Waj'alna minar rasyidin. Ya alima ma fis sudur. Akhrijna ya Allah minadz dzulumati ilan nur. Ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ila ahsanil hal. Allahumma barik lana fi hayatina wa mamatina. Barik lana fi ilmina. Barik lana fi umrina. Barik lana fi rizqina. Barik lana fi ahlina wa auladina wa jami'i dzurriyyatina. Barik lana fi jam'iyatina hadhihi ya Allah. Waj'al sababan liman ihtada. Waj'al ma'muran wa amnan wa intizaman ila yaumil qiyamah. Ya Allah, bihaqqi Sayyidina Muhammad, wa bijahi Sayyidina Muhammad, wa bi syafaati Sayyidina Muhammad, yassir lana umurana min umurid dunya wal akhirah, wa yassir lana ziyaratal Makkatil Mukarramah wal Madinatil Munawwarah li adail hajji wal umrah wa li ziyarati qabri nabiyyika Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bis salama was suhulah, warzuqnal auda karratin ba'da marratin fi kulli sanah, wa sahhil subulana lidzalika ya Allah, kama sahhalta ibadakas salihin. Nabiyal huda la tansani min syafaatin. Ya Rasulullah, Nabiyal huda, la tansani min syafaatin. Ya Rasulullah, Nabiyal huda, la min syafaatin, ya Rasulullah. Wa bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lama sudah cinta.